In grúpa hain an Craobh TG4 chuig na champíní sreatha Ard Mhacha ina miota champíní fefe dó an Mhí am out a hain. Há Tiberdarn sa grúpa céanna lo. Bris an scéal dénig go méid Ard Mhacha gan a réalt imi mecan den chuilead an séasúr di go drochar tút lúna. An aireocht an coimróí tasú hain ganí na nach na marca ag an Mhí dó. Bhí Conla Martin an Ard Mhacha don ceann seo. Agus Conla Mhí agus is nearnis. Bála cosanta sin gansaithe glasad trasna idir an daithir acu agus fís a hín cé déirstart had a scór agus in sin teachtas te agus bhfuil an cruinne son agus an céad scór fáilte acu tá go deimhin leis sin kick amach fáilte sin agus deanta go maiile ar na parca Ard Mhacha agus neart spás a goscail suas agus iad teach fríd Jessin is fáinne scóir in do McConville agus cool Badger agus Jack Freeze McCoy agus Creedne agus Slachtwer ag gí from McCoy ag rachtal Freeze Larna Parka Nyart Spás hían a dáid ar hían agus McConville agus Creedne agus Slachtwer an den mí fáigdach is agus Gideon Spás agus an Doris Osgood Curhas Jahanis agus mas féidir Keir Smith in ruúthirí an Diana Huntossi Smith agus Smith go fáil leis léthir catches Jahaki agus sin scór íanta agus Smith ag teacht agus Brú Huntossi an buntáiste sin a bhés a Ard Mhacha gan darna le Cic má fada agus tá dogan in sin abal sin a leo bunte rás deci agus ag Brú Huntossi ó seach na sí agus a golama halla sí an scarch ó dogan a gurí in leithir deile rás agus chun sí brog leis an cunseo agus ládra leis agus scórínta ag am a dogan glúiseach dínta agus iad Brú Huntossi mas féidir críoch a chur leis Dogan a gurí sealah na leithir deile ríist pásínta cléiste Curhas Jah i dróthain agus seo Curhas Jah agus Creedne agus Slachtwer scór eile ar amsú inis an glúiseach seo Ciad Lynseach teacht fríd agus tug an maithan seo inis do Keir Smith Nniu sama glór ag fanna siar agus a gurí Brú Fríd an lár agus a gurí léthóid deile rás tá Keir Smith ag Brú Huntossi rud óhainir in sin aici agus deanta go móid agus Creedne agus Slachtwer in sin thar an trasna an ag Keir Smith agus dearthain go sin a tactic táí ag teacht agus ruirta agus dogan inis níar tá go maithan sin gotí burn agus saoilíonnta in sin deanta ag car agus ag tomú an talú in sin deis inis a ríiste Conla Mhí Seo Curhas Jah agus thar an trasna mas féidir a bháil sin a dhéanú agus tús ionta don darna leachan seo go go leor réan an seo go tí bheile sin fáilte deanta acu inis agus tá Quigley teachtas Jahar Nunsi Henderson on takeíocht a thuirteach do Blahin Mackin sin fásta agus sin ar Doyle Mackin sin scóirínta ó Blahin Mackin agus tá Coleman ó Chlan Éireann agus Ard Mhacha ar Nunsi in san cóinear atá siad agus ag teacht amachas agus Jeis Curtha is Jah agus Íomh Lavery chunta is Jah agus a críochnú Jeis Clórhar thar an trasna agus glúiseach dínta rothlúíonnta deanta Gúil na cosa go fáil aici agus inis an Mhí agus Smith ag teacht fríd Larna Parka Farley i gurí dogan amsú is Jah aige dogan inis leis an íar a Curhas Jah aici agus an cionseo críochnithe thar an trasna an óchas Emma Duggan agus an scór agus Caian Mhí teacht agus sin a bhrisú síos ó seach na sí go Duggan inis Duggan agus Mulligan a chun súil ar híon inis iirecht ó clíirí teachtas Jah an íar seo ag teitsim is Jah agus ag teitsim thar an trasna Martha níomh Gallagher agus Curhas Jah a dró níomh Burn ag rothlú amach agus pás amach de Gallagher in san cóinear inis an íar seo takeíos Jah agus faoi réir agus Curhas Jah ag an cúil na muir gan gur a chéile agus an réir seórán agus iad ag dúirt na chéile an féidir láfa Chaspanta sínta inis ón Mhí in san darna le caihéon pás seo golas Jah an láha dogan tá sin fáilte buinte aici dogan a Jack Freed dogan leis an íar seo dogan agus Creedne thar an trasna an ó Emma dogan Henderson amach go Malin tá réir fáil fan Hollywood cúlad Ard Mhacha Curhas Jah agus Coulden Sky Creedne is Jah sin ag díon na hangí an sin agus Coulden céad grad agus go stop a chur Ard Mhacha agus go lífa McCoy Jack Freed McCoy agus na sala
tugad don na Costantóí agus McCoy go fáil se le bheici McCoy pasíonnta tugad a Coleman trasna go Coleman agus an bhirt agus in ag teach le chéile chun sinna chur thar an trasna stopping sheet ní bhríle má Chin Malin don níireach seo teachim híomh na leibh léir lábh leis agus é crígnithes deag an aige ar Ard Mhacha an tríthe cúil fáid teachú agus sína go níomh Coleman a fuair na lábha leis an sin agus dhearú hard fan léirháid hard fan díanais ag Ard Mhacha gurí stop a chuirlaí íon scór míomh Byrne agus Byrne brúfríd Byrne seolú an íireach seo steán chun seo teitimas de anna car cai sé díla leis agus é teitimas de thar an trasna anna go dhearú chun íireach sin Nis ná agus an réiteoir sásta galóir leis an adog Jerry a héadú an seo Tá déanana go bhaint soltas an bua mar sin ag Ard Mhacha na cúil Thar a bheith táhaachta sin a fuair siad instant seo